brutal, without mercy. But you, you will be worse. Rip and tear until it is done. We have to contain this. Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Rezop satellite is brought back online. Welcome. I'm Dr. Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Nope. I'm gonna kill you all. Now we're talking. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect. Uh-oh. Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
presence at unsafe level. Lockdown in effect. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. He cannot be allowed to leave this place. He would ruin everything. I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last 24 hours, but you must understand. Mm-hmm. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Sure. I'm sure it is. Clearly gotten out of hand. Yep. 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 The risk. Okay, alright. Alright, time to shut up. Classic Doom. They're blue cards. Come on, I can reach that. I can reach that. Come on, Doom guy. Come on, man. Can definitely reach that. Whatever. Thanks very much. Secrets. Combat shotgun, Doom guy, blue guy. Oh, and I gotta go back here. Here we go. Oh, Fragnard. How do you do that? Oh, L1. Okay. Well, here we go then. Ba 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 ba
The hell? Alright. Come back here. Oh. Field drones will supply with weapon mods. An arcane explosive round. Or a burst with widespread. I think explosive shot is more my style. Alright, fuck off. Whoa. What the fuck, man? It's not cool. Can't rush a guy while he's upgrading his weapons. It's just not allowed, I said. Get out of here. Jeez. Get out of here, man. Alright. Let's keep going then. Now that's overkill. Where'd he go? That little fucker go. Fuck, piece of shit. Get back here. How did he get up here and not me? It's a little bit unfair. If I say so myself. I do declare that this is an unfair game. Touch the vapors. Okay. Beep. Okay. Moving on to this. Nope. This is the same thing. Back here again. Oh, okay. Shit. Why always gotta cause trouble, man? Why always gotta cause trouble? Shit. Make me lose my mind up in here. Just stay still, will ya? Shit. Okay. I guess the bomb had very large spread or radius thing. Oh well. Fuck. Shit. Wow. Fuck off. Oh sh- Hey! Fuck it! Fuck off. Alright.
Alright. Welcome to the UAC. Now 221 accident-free days. Okay. Oh, that's it. Level's done. Da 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 da